kaisa khana haina hai te next rally kila bagmao sengnani bangai aboni sekang kaisa press conference ini khaika kawar niwo chini taku portus briefing runai belai hambai kini o jagabo warung kami salka ham club rok je o jagabo je sini o je sikla rok bike lut je thang phai kep tongphainai boro o jaga tongnani janani bagi arrange khlaikya abon bagi belai kheno paiplai hambai teo kami am sai ni rogobo tini naikha je yang chung je jaga thangi phaiung kha response ka ham keri ui tongo sabni bagi response malabo chini ekmatro chini bubagra ni naharmung jotono thanja khlainani tai CA ni against to sung thanglainani khana haina hai taisa chini bike rally finai abo hanga kai je tini sak jora logiri kha borok je tongnai no tai khana je taisa logiri na musung phaipinai borok bahaino bagmani main route borok phai joma angdi 10 tani bisingo jeng aroni bagma killa abno sung cover khlailai khana abon yagulo sung khana haino hai bojaga taisa khlaipinai khana ni salo sung saipinai jotonon belai hambai bubagra logiri kha tipra dofa thanjangkha